Ngikhumbula komnye unyaka apha endandisebenzisa ifowuni kwakuthiwa yiVodafone. Hayi, le iPhone yayinemilingo le iPhone. Yandikwazi ngale iPhone ithi ba iphaa ku-15%. Ndiyabona uba ndiyathetha ngoku, ndiyabona uba ixesha lendibethile ndiyifake etshajini. So xa ndiyifake etshajini ivele ithi 83%. Ndithi ndisajonge beka-83%, ndithi mandiyiye kancinci. Xa ndifika i-100, xa ndiyikhupha etshajini ithi 25%. Yho, uthetha nje ngokuvula imeseyiji ibe yi-1 seyisithi 1%. Hayi, kandithethi ke xa kuthiwa ndikude nekhaya. Hayi, ingasokolisi ke shem. Xa kuthiwa ndikude nekhaya, hayi, ndithetha nje ngokukhupha ibhetri yapha ngemva. Ulikhupha kwam ndilikhuhle fast apha kum ejinini. Ulikhuhla kwam fast kuyoba ngathi ishushu. Ndiyaphinda ndiyalibuyisela futhi. Xa ndiyilayita, hayi, izobe sithi 30%. Futhi nditshetshe futhi. Ngoku ibiseyisithi 1%. From 1% to 30%. Yho, uyabona le iPhone? Ndikwazi uba le iPhone uthi ngokuhleliyo ivele idunjelwe libhetri liphuma apha ngaphandle singangeni isiciko sefowuni. Hayi, le iPhone mosezaa fowuni eziyana isiciko esisefowuni siphuma nala maqhosha waso, yabo, xa usithi uyasikhupha apha efowunini. Hayi, ndandingasokoli nosokola. Ndandive ndiyazi uba mna ndinezitiksi zam zosoloko ziyipresa le fowuni, ndiyipresa ngezitiksi. Even nani sisuka kude bethuni. If you know, you know le nto ndithetha ngayo. Ilayite nangoku, yabo. So xa ifowunelwayo, yabo, okanye ingena imeseyiji endasikho zasithupha esiya, funeke ndikhangela isitiksi ngoba sekumnyamile. Sothini? Sokhangela uphawo. Uyambona mos uphawa no? Yes, funeke ndikhangela isitiksi socofa lo phawo, yabo. Ndike ngasifumana isitiksi. Hayi, la phawa lona angeke ndimpresa, yabo. Even nani yayibona into ekuthiwa yifowuni mna, guys, into ekuthiwa yifowuni sisuka nayo kude loo nto leyo. Nezaa fowuni kwakuthiwa ziMotorola. Wawufika apha ngaphezulu wawufika apha ngaphezulu imile enye into nje, imile ngathi yi-roll on. Sasithi yi-roll on, sasithi yi-roll on, ilayita blue. Yho, hayi, le iPhone yenye ifowuni ke leyana endahamba nayo straight. Uyabona leya ingabikho uba kuthiwa ayikho inetwork, yesoloku ibamba leya. Uyithetha ngoyifaka emanzini uphinde uyikhuphe, hayi seyiyo. Zonke zisemnandi. Bayazi abanye abantu le nto ndithetha ngayo, guys. Yho, hayi, le guys, ndisuka kude nefowuni mna. Ubuza apha kum. Yho.